Merḥba yes-wen, azul fell-awen ar tedwilt-nwen, Lqahwa n Dda Qasi, Lqahwa n talwit. Lewqat anida nessaram s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, anida tetteddum-d yid-neɣ, tettcarakem yid-neɣ di tẓalliyin, deg winnat, deg usqerdec, mkul yiwen ad yesyi, ad yefhem timsal akken i t-id-yeqqar wawal n Ṛebbi. D lewqat anida daɣenni nekni yesqerdicen n wagar-aneɣ, nesfayda-ya n wagar-aneɣ, u nettẓalla, nessaram, neḍmeɛ di Ṛebbi d akken lexbar n lxir ad yaweḍ ɣer s ixfawen n ddunit merra. Ad ɛeddiɣ ɣer tinebgawen ɛzizen, inebgawen akked nennum. Gma Brahim, gma Lyas, lɛeslama-nwen i tikkelt nniḍen. Tanemmirt a Racid. C'est toujours un plaisir de, voilà, de vous avoir. S lferḥ d ameqqran i nettcarak yid-wen, i nesqerdic akkenni ensemble. Ussan-agi twalam nenna-d ad nettcarak ɣef tmezgida, tamezdayt, tudert n tmezgida, d acu d timezgida. Donc, uqbel akken nennum, uqbel ad nɛeddi ɣer tneqqiṭ n wass-agi, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad teqqimem yid-neɣ, ad s-nefk asawaḍ i Dda Muḥend akked Ɣilas ar dderbuka. Ad nwali ccna-agi daɣen ideg swayes ad aɣ-tawim. Tanemmirt a Racid, azul fell-awen irkelli, azul i wid i d-ttwalin. Azul fell-ak. Ccna n wass-agi qqareɣ-as ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is. Amin. Ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is, ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is. Ildi iẓri umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i telli ddaw iferr-is. Ildi iẓri umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i telli ddaw iferr-is. Ḥemdeɣ Ṛebbi i d-ixelqen, yemla-yi abrid n tidet, ikkes-iyi azaglu yeqqnen, yefsi-yi myal ticerket. Ḥemdeɣ Ṛebbi i d-ixelqen, yemla-yi abrid n tidet, ikkes-iyi azaglu yeqqnen, yefsi-yi myal ticerket. D netta swayes i numen, s lqewt i ɣ-d-ifkan ntett. D netta swayes i numen, d lqewt i ɣ-d-ifkan ntett. Ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is, ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is. Ildi iẓri umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i telli ddaw iferr-is. Ildi iẓri umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i telli ddaw iferr-is. Ḥemdeɣ Ṛebbi kulci d ayla-s, d agellid igelliden, ixleq-aɣ-d ar ṣṣifa-s, d netta i ɣ-ixtaren. Ḥemdeɣ Ṛebbi kulci d ayla-s, d agellid igelliden, ixleq-aɣ-d ar ṣṣifa-s, d netta i ɣ-ixtaren. Yezga fell-aɣ d aɛessas, leḥmala-s ur tt-isɛi yiwen. Yezga fell-aɣ d aɛessas, leḥmala-s ur tt-isɛi yiwen. Ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is, ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is. Ildi iẓri umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i telli ddaw iferr-is. Ildi iẓri umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i telli ddaw iferr-is. Ḥemdeɣ Ṛebbi i d-isekren, nekk i yewwḍen lqaɛa, ay atma nwiɣ-as dayen, netta mačči akken i yebɣa. Ḥemdeɣ Ṛebbi i d-isekren, nekk i yewwḍen lqaɛa, ay atma nwiɣ-as dayen, netta mačči akken i yebɣa. Yesseḥla iẓran medden, deg ufus-is i yella ddwa. Iɣrem-iyi iruḥen, yefka-yi bla cceḥḥa. Ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is, ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is. Ildi iẓri umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i telli ddaw iferr-is. Ildi iẓri umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i telli ddaw iferr-is. Bɣiɣ-awen ula d kenwi lexbar lxir ad teslem, lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, amnet ad tettwaselkem. Bɣiɣ-awen ula d kenwi lexbar Dar lxir a sslem, lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, amnet-as s waselkem. Sidna Ɛisa d lqawi, netta i d tudert n dayem. Sidna Ɛisa d lqawi, netta i d tudert n dayem. Ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is, ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef tafat-is. Ildi iẓri, umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i tlelli ddaw ifer-is. Ildi iẓri, umneɣ s mmi-s, ɛaceɣ i tlelli ddaw ifer-is. Amin. Amin, amin. Tanemmirt, Dda Muḥend, tanemmirt a Ɣilas. Ad neḥmed Ṛebbi imi d ṣṣeḥ yeldi-aɣ iẓri, nɛac di tlelli seddaw ifer-is. Nessaram ula d wid i ɣ-d-yeṭṭafaren di tedwilin-agi d akkenni, ula d nitni ad cerken yid-neɣ leḥmadi-agi. Ula d nitni ad ddun i wakken ad nḍillen ɣef ugerruj-agi ideg nḍal, yellan d lexbar n lxir d Lmasiḥ, imsellek n leǧnas merra. Ad nɛeddi ɣer sin inebgawen, akken neqqar s tefransist, je vais vous cuisiner un peu. Mais i wakken akken yeqqar lḥaǧa yakk, ṣṣeḥ, lḥaǧa yakk akken yeqqar lebni, akk ilaq ma teẓẓmeḍ ad tefk. Donc, ilaq ad nuɣal ẓidit ihi. Amin, bien sûr. Ẓidit déjà. Ẓidit, tettban lbenna-nwen. Amin, amin. Donc, ad zwireɣ si gma Brahim, twalaḍ ussan-agi ad d-neḥku ɣef, neḥka-d ɣef tmezgida, neḥka-d d anwi yettilin di tmezgidiwin, d acu i xeddmen lɣaci di tmezgida, ur nezmir ara ad d-neḥku kulci, meɛna ass-a nebɣa ad d-nini, twalaḍ neqqar timezgida d lǧetta n Lmasiḥ, neɣ akkagi. Nekni d iɛeggalen di lǧetta-agi. Akkagi. Donc, mkul aɛeggal, cka, mkul aɛeggal yesɛa azal-is di twacult-ines, yesɛa awal-is di twacult-ines. Donc, nekni d iɛeggalen n tmezgida-agi. Amin. Gma Brahim, d acu ay ibeddel ma yella nekkini lliɣ d aɛeggal di tmezgida? Tanemmirt a Racid. Qbel ad d-rreɣ, yeɛni, ad jawbeɣ ɣef usteqsi-agi-inek, d acu-t uɛeggal? D acu-t uɛeggal? Nekni nezmer ad nini d iɛeggalen n ddunit, imi yal yiwen yesɛa azal di ddunit-agi. Qbel ad nruḥ ɣer tmezgida, di yal tawacult. Ṣaḥit. Azul a Sufyan. Non, non, ulac aɣilif. Au contraire, ṣaḥit. Akken aql-aɣ neffud. Latay-nni gma Sufyan. Ṣaḥit. Tanemmirt a Sufyan. Qbel ma d-nehḍer deg iɛeggalen di tmezgida, ad nehḍer deg iɛeggalen n twacult, yal tawacult di ddunit. Oui. Tawacult, ilaq-as iɛeggalen i wakken ad tuɣal d tawacult, ur tezmir ad tili twacult mebla iɛeggalen. Ur tezmir ad tili twacult ma ulac iɛeggalen. Neɣ akka? D ṣṣeḥ. Akka seg lli tezwareḍ-d, tenniḍ-d, nekkni d iɛeggalen n yiwet, isem-is tura, tmezgida. N tmezgida neɣ xaṭi, tenniḍ-d d iɛeggalen n tfekka. Oui. Neɣ akka. Ur yezmir ara, ur nezmir ad nini tella tfekka mebla iɛeggalen. Ur tezmir ad tili tfekka s yiwen uɛeggal. Oui. Neɣ akka. Neɣ ur tezmir ad tili tfekka s iɛeggalen, amek ad k-d-iniɣ, icuban merra. Oui. Deg yiwet, mxalafent. Ilaq ad mxalafen iɛeggalen-agi. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ ihi, mi ara d-neffeɣ s iɛeggalen n twacult, ad naweḍ ar tmezgida. D ṣṣeḥ, ass-nni i neqbel Sidna Ɛisa deg wulawen-nneɣ, yeɛni ncahhed-d belli d netta i d awal n Ṛebbi. D awal n Ṛebbi i d-yusan ɣef lǧessa n wemdan. Imi ncahhed-d d Sidna Ɛisa i yefkan tarwiḥt-is, ddunit-is, tudert-is, ɣef ṣṣalib, ɣef yal yiwen yumnen yes. Ayɣer yefka tarwiḥt-is? Imi nekni nedneb. Numen s cchada-agi belli netta yuɣal-d, yeḥya-d gar lmeytin. Ihi nuɣal d iɛeggalen n twacult n Sidna Ɛisa. Amin. Tanemmirt. Ad d-uɣaleɣ akka ad sqerdceɣ kra n tneqqiḍin. Ma yebɣa Lyas, ma yella kra ad d-yini, yerbeḥ. Txedmeḍ-aɣ-d une bonne introduction, vraiment. Tanemmirt, tanemmirt. Da ɣur-k kan, c'est l'introduction, Lyas. Bɣiɣ ad d-rnuɣ ɣef wayen i d-yenna gma-tneɣ Ibrahim. D acu lmeɛna-s être membre d'une église? Meḥsub xaṭer llan kra k-yinin, nekk ad lḥuɣ ɣer l'église am win nebgi, ad lḥuɣ, meɛna ur keččmeɣ ara, ad ḥeḍreɣ, ma ur keččmeɣ ara di leqdic. Truḥeɣ kan. C'est un spectateur. Ggareɣ ara iman-iw, ur keččmeɣ ara. Ma truḥeḍ ad twaliḍ un match. Awal n Sidi Ṛebbi ur ɣ-d-yessawal ara wakken ad nili des spectateurs, meɛna yessawal-aɣ-d akken ad nili des acteurs, wigad iqeddcen. Wigad iqeddcen. Amen. Merra, oui. Ah, oui. Di tazwara, balak ad d-taseḍ tikkelt tamezwarut, ad twaliḍ, comme observateur, meḥsub, ad twaliḍ akk lecɣal sani teddun, ad twaliḍ, tu vas prendre tes repères, meḥsub ad twaliḍ anda ad teqqimeḍ akk. Mi ur d-tettusawleḍ ara, ad teqqimeḍ kan akken, mi tettusawleḍ, d akken-nni ad tqedceḍ di tfekka-nni. Ad tiliḍ d aɛeggal gar yiɛeggalen. Xaṭer nella yakk neɛdel akk. C'est-à-dire, meɛna n wawal, kif kif akk zdat Sidi Ṛebbi. Ur k-iqqar ara, ur k-yini aɛeggal-agi meqqer ɣef wayeḍ, yesɛa lqima kter ɣur Sidna Ɛisa. Nesɛa akk lqima. Donc, ilaq ara nerr iman-nneɣ di ṭṭerf, ad s-nini mačči nekkni leqdic-agi, neɣ ur nessin ara. Lumeɛna acu ara nexdem? Ad neḍleb kan i Sidna Ɛisa, i ɣ-d-issawlen ar tfekka-nni, ar twacult-nni n Sidi Ṛebbi, wakken ad ɣ-d-imel anda yella umkan-nneɣ. Xaṭer amkan n yal yiwen d yal yiwet yella, yella. Yella, yella. D Sidi Ṛebbi i d-ittaken, mačči d yiwen ad k-yinin, bon, qqim dihin, kemm qqim dihin. D Sidi Ṛebbi ad k-yinin, ruḥ ar dihinna, qdec fell-i deg umkan akka i k-d-fkeɣ. Ad s-naɣ kan awal i netta. Donc, netta kan umi neẓẓal, axaṭer d netta ara ɣ-d-ifken tadukli, d netta ara ɣ-d-ifken amkan-nneɣ. Ilaq ad nẓer belli deg iɛeggalen-agi am twacult, mkul yiwen yettawi-d lḥaǧa, mkul yiwen yettak-d lḥaǧa. Tura, par exemple, di twacult-nneɣ, tura keččini balak di twacult-ik, bon, baba-k ixeddem fell-awen, kečč txeddmeḍ, yemma-k txeddem, weltma-k txeddem, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ḥaca baba-k ixeddmen fell-i. Neɣ ur tezmireḍ ad d-tiniḍ nekk i ixeddmen fell-awen. Axaṭer ukan ad tekkseḍ yiwen ssinna deg umkan-is, ad tafeḍ tkuli lḥala, kif qqaren di tmurt. Ulac, ad tafeḍ yella wacu ixuṣṣen. La preuve, ma teqqim tmeṭṭut d taǧǧalt, matalan, ixuṣṣ-itt lḥaǧa. Ma d-tafeḍ daɣen arrac ur sɛin ara imawlan-nsen, uɣalen d igujilen, ixuṣṣ-iten lḥaǧa. Mi ma d-tafeḍ tawacult tedda d warraw d imawlan, tbedd. Ddren. Nekkni tawacult-nneɣ d tin yeddren, axaṭer d Sidna Ɛisa i tt-isbedden. Tfehmeḍ? Donc, ilaq ara ad nerr iman-nneɣ di ṭṭerf, ad s-nini, ad ttaseɣ kan akka, neɣ ad senqabeɣ kan akka si twacult ar tayeḍ. Xaṭer win yesɛan tawacult-is, yezmer ara ad yeddem tawacult nniḍen ad tt-yerr d ayla-s. Teqqimeḍ kan di twacult-ik. Ur s-qqaren ara Racid, imawlan-is da, imawlan nniḍen da. Tesɛiḍ kan baba yiwen, baba-k, yemma-k. Donc, nekkni nettusawel-d akken ad neqqim di twacult-nneɣ i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Fayki ssarameɣ atmaten d tiyessetmatin ad ẓren i wakken Ṛebbi ad ten-iwelleh s amkan-nsen, u dinna nettusawel-d i wakken ad neqdec f yisem-is. Amin. D-rnuɣ yiwet n tenqiḍt, lemtel nesɛa-t ɣur-neɣ Leqbayel, ma d-yaweḍ uzemmur. Ad nruḥ, teqqarem azemmur, neɣ akka? Tqerbeḍ-iyi, teqqarem azemmur. Teqqarem azemmur, ad tt-yuqeḍ, amek i teqqarem, ad tt-yuqeḍ azemmur. Ad tneqḍeḍ azemmur, voilà, c'est-à-dire ad truḥ ad tjemɛeḍ azemmur, llan wid yeqqaren ad t-id-tjemɛeḍ, llan wid ad t-id-tḥewceḍ, llan. Et donc, neẓra tura ma yiwen ixeddem, yiwen ixeddem, ur yezmir ara ad yeddu akked twacult-nni, ur yetteddu ara. Rien n'empêche, llan wid xeddmen, ttawin-d les vacances spéciales i wannect-nni. Tteddu amɣar, tamɣart, taqrurt, taqrurt, tameṭṭut, argaz, kini cfiɣ-d, nettruḥu akk akkenni, nruḥ ad nuqeḍ azemmur. Et puis, ça m'arrive, nekkini cfiɣ-d meẓẓiyeɣ, j'étais un petit peu l'enfant gâté de mes grands-parents, lejdud-iw i yi-ṛebban. Des fois, ttskibiɣ ad rewleɣ ɣef jeddi bac akken ur ttedduɣ ara lexla, après tameddit ma d-yaweḍ yettzaɛfa fell-i. C'est-à-dire, ma ad d-nawi zzit, tettḥemmiḍ ad d-zzit, ad teddmeḍ aɣrum ad teččeḍ, aɣrum ad t-id-tesbeḍ akken i d iferḥ akkenni, ad txedmeḍ zzit uzemmur, a wagi tettḥemmiḍ ad teččeḍ, neɣ ad tessisneḍ aɣrum-nni zdat ad tessuyxeḍ, ad teffɣeḍ ɣer berra ad teṭṭseḍ, cfiɣ-d, wagi tettḥemmiḍ ad teččeḍ, mais bac ad truḥeḍ ad t-id-yuqḍeḍ, et je pense, ouais, c'est un peu mal vu. Bon, mecṭuḥit, ur nessin ara et tout, mais tura ma akka ad nettimɣur et tout, neqqar-as, ma ifat yiwen yekmaṣa yettimɣur et tout, ad s-yini, je pense, ma yili d tawacult, sɛiɣ nekkini, nekk ahat balak ilaq ad aliɣ ad d-cerweɣ, wayeḍ ad d-ilqeḍ, wayeḍ ad d-ixemc telqimt, wayeḍ ad d-ibib tacekkart, ad d-iɛebbi i weɣyul-nni, aṭas n leḥwayeǧ akkenni, mais d tawacult, neddukel. Donc, d azay vraiment yesɛan azay aṭas, aṭas meqqren, ma yella nekkni nruḥ ar tmezgida, amek kan i d-tenniḍ akkagi tout à l'heure, c'est-à-dire ad qedceɣ. Qedceɣ di tmezgida, bien sûr, ur kecmeɣ ara ɣer tmezgida, kan kif as-nini aql-i ruḥeɣ ad qedceɣ. Ad ruḥeɣ, ad ǧǧeɣ timezgida-nni, ad issineɣ timezgida, ad iyi-tissin tmezgida, ad iliɣ d imekdi ar tmezgida, s yeɛqi, s yeɛqi, ciṭ ciṭṭaḥ, et puis Rebbi ixeddem s nniḍam, ixeddem s... Gma Brahim, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Ilaq. Bah oui, j'ai intérêt. Ilaq. Kan kemmleɣ awal, ḥṣiɣ ara amek yeɛni ttɛicint tmezgidiwin di tmurt-agi n Leqbayel. Ilaq ad nexdem lxilaf entre membres de l'église, yeɛni iɛeggalen n tmezgida, amek ad k-d-iniɣ, dans le domaine spirituel. Xaṭer llan widak, kigi ad s-d-ḥkiɣ seg lliɣ Ilyas, nettqeṣṣir wagar-aneɣ, di tmezgida anda lliɣ, yiwet, une personne, neqqar-as, melmi ara tuɣaleḍ membre de l'église, d aɛeggal n tmezgida. Teqqar-ak nekkini asmi umneɣ s Sidna Ɛisa i d-uɣaleɣ d aɛeggal n tmezgida. C'est pas faux. C'est pas faux, ouais. Neɣ akka? Bien sûr. Tesker lǧetta n Lmasiḥ. Asmi ara fkeɣ tudert-iw seg wul yeṣfan i Sidna Ɛisa, dayen uɣaleɣ aql-i, yenna-yak, tuɣalem-d, amek i k-d-yenna, d iɛeggalen ijdiden s tudert tajdiṭ, aql-aken-id, vous faites partie de la famille de Dieu, hein, di twacult n Ṛebbi tellam tura. Donc, on peut pas dire le contraire, hein. Ma ass-nni kemmini xaṭi, lameɛna di Tira Iqedsen iqqar-ak ilaq, il faut obéir à l'autorité. Se soumettre aux, se soumettre aux autorités, neɣ akka. Oui, oui, oui. Et tamezgida tesɛa ce qu'on appelle une association cultuelle. Donc, dagini daɣen, nekkni s imasiḥiyen, ilaq ad nuɣal d iɛeggalen, akken qqaren di berra, d imeɣnasen, imeɣnasen, que ce soit un parti ou une association, ula d nekkni, ilaq axaṭer ayɣer, il y a une autorité, d Ṛebbi i tt-id-isbedden l'autorité-agi, ilaq ad nanez i l'autorité-agi. Wakken ad d-nesbeggen iman-nneɣ belli nḥemmel Sidi Ṛebbi u numen Sidi Ṛebbi. Donc, dagi, bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad nexdem lxilaf-agi, axaṭer si t'es pas membre de l'association, de l'église, ça veut pas dire que tu n'es pas membre du corps du Christ. Du corps du Christ, hein. Ilaq ad nexdem lxilaf-agi. Nekkini bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ seg lli thedreḍ-d ɣef tafekka n Lmasiḥ, hein. Gwinat, 1 Corinthiens 12:14, yenna-yak, ihi, tafekka mačči d yiwen uɛeggal, imi tafekka s waṭas iɛeggalen i tettwaxdem tfekka. Neɣ di tseddart 20, yenna-yak, ihi tura, xilla iɛeggalen, lameɛna yiwet n tfekka. D'accord. Donc c'est ça en fait. Aṭas n tmefṣal di lǧetta n umdan, lameɛna yiwet n, voilà. Donc tamezgida, aṭas, aṭas, aṭas i yellan deg uqerru-nneɣ, akken nebɣa, akken i teqqareḍ, on est frustré de ne pas pouvoir tout dire. Voilà, donc ad d-ḥyuɣ kan awal Lyas i wakken ad fakeɣ, i wakken ad nili d iɛeggalen n tmezgida, ad nruḥ i wakken ad neqdec i Sidi Ṛebbi. Ad neqdec i Sidi Ṛebbi s lferḥ ameqqran, imi s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad nruḥ ad neqdec. Tanemmirt. Amin. Ṣaḥit, ad d-iban lferḥ fell-ak. Gma Lyas, pour en conclure, conclure, bɣiɣ ad d-jebdeɣ daɣen awal-agi i d-yenna Ibrahim, anda i k-yenna nekkni nettekki akk di tfekka. Ilaq ad nẓer belli ma nuɣal membre de l'église, wiyaḍ ad aɣ-d-ɛeqlen. Amin. Oui. Tura, lǧetta-inu teɛqel belli afus-agi d ayla-w, mačči d afus-ik. Tout à fait. Le corps-inu yemyeɛqal, idammen-inu d idammen i ileḥḥun akk di lǧetta-w, mačči d idammen n wayeḍ. Donc, ma nemyeɛqal, xas akkenni yiwen uɛeggal di twacult-nni yeɣli, ad d-asen akk ad t-id-refden. Amin. C'est ça, ouais. Amin. Xaṭer yenna-yak, la parole de Dieu, yenna-yak, si un membre du corps souffre, c'est tout le corps qui souffre. Donc, ad s-nḥuss akk, xaṭer tu es membre de notre corps. Mačči tusiḍ-d kan tḍilleḍ-d si lembaɛid, umbeɛd tuɣaleḍ. Nwala-k txuṣṣeḍ gar-aneɣ, ur d-tusiḍ ara. Ass-a ulac-ik. Ad d-neddem ad k-nessawel s tilifun, ad nesteqsi fell-ak, ad nas ɣur-k s axxam. Tfehmeḍ? Donc, d annect-agi d azal win ara yilin membre di tmezgida. Lfayda yesfaydi yiwen, lfayda yesfaydi. Ass azekka yers-d lferḥ ar wayeḍ, on va partager tout, tout le monde va partager sa joie. Donc, ad d-nas, ad nefreḥ akked win iferḥen, ad neḥzen daɣen akked win iḥeznen. Donc, il y a, en fait, une interaction gar les membres. D'accord. Tura keččini, d wiki i d azal, d wiki i ɣ-yettaǧǧan ilaq ad nili membre d'une église. D'accord. Mačči ad d-nas kan akka, en fait, c'est pas par obligation, déjà, c'est pas une obligation. C'est-à-dire, parce que Lmasiḥ, je pense, ma yella fehmeɣ, ma yella sxeṣreɣ, ḥebset-iyi-d, jamais iḥettem yiwen. Jamais. Iqqar yelha, awufan, iya. C'est-à-dire, afus-agi ur yextar ara ad yili di lǧetta-agi, d ṣṣeḥ. Lameɛna yufa-d iman-is. di lǧetta-agi. C'est-à-dire, ass-agi tqebleḍ Lmasiḥ, ad d-tafeḍ iman-ik automatiquement d lǧetta n Lmasiḥ, ad d-tafeḍ iman-ik d timefṣelt di lǧetta-nni. Aqrur aṭuṭaḥ ma ad d-ilal, ur iẓer ara belli ilul-d di twacult. Axaṭer ad d-tlaleḍ d llufan, ur teẓẓareḍ ara tluleḍ di twacult, mais simi tgemmuḍ, simi tettnerniḍ, ad d-tafeḍ iman-ik finalement d tawacult. Voilà. Donc akka ula di Lmasiḥ, ma ara neqqar-d talalit tajdiṭ, win iqeblen Lmasiḥ ad yuɣal d taxelqit tajdiṭ, ad d-ilal talalit di ṛṛuḥ sɣur Ṛebbi. Dinna yezmer ad ussan imezwura ur yeẓri ara belli ilul-d di twacult. Meɛna-ines, yezmer ad isel akkagi timezgida d lǧetta n Lmasiḥ et tout, lameɛna bac akkenni ad yefhem, ma zemreɣ ad d-iniɣ ad yefhem, ilaq ad iɛac. Ad iɛac. Daxel twacult-nni, ilaq ad yegmu, ad yennerni gar watmaten-is d tiyessetmatin-is, wid meqqren, i wakken ad Ad ten-yissin, ad t-yissinen. Ad t-yissinen. Ad naweḍ même à l'étape-nni, confessez vos péchés les uns les autres. Ouais. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ avec quelqu'un ad d-yasen kan comme visiteur. Amek ara s-teḥkuḍ ayen tettɛiciḍ, netta, il est même pas actif dans le corps. Par contre, ma yusa-d, iqeddec, tqeddceḍ, temlalem, ad s-teḥkuḍ, ad k-d-iḥku. Ouais. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek. Tfehmeḍ amek, ad s-teḥkuḍ, anda tetteddu? Ad s-teḥkuḍ iɣeblan-ik, iɣeblan-ik, neɣ anda yeẓẓal yid-k, neɣ anda teɣliḍ, anda teccḍeḍ, netta daɣen ad k-d-iḥku. Confessez vos péchés les uns les autres. C'est Dieu, c'est la parole de Dieu qui l'a dit. Ad tawḍeḍ meḥsub ar l'étape-agi. D acu? Une étape tebɛed cwiya, tebɛed cwiya, anda balak kra ur txeddmen ara. Je pense que voilà, c'est-à-dire, ilaq vraiment ad yili lettkal, vraiment, confiance, parce que llant ddyanat anida akini nettwali-ten, llant leɛwayed ad iruḥ akini d nneb, ad iruḥ ar win ur iruḥ, ad s-d-yeḥku akka. Mačči netta d Rebbi i yessamaḥ, yeɛni d amdan, amdan i k-d-yessal, i k-yeẓẓal fell-ak. Voilà, donc yelha ad nexdem ciṭṭaḥ, ad nḥader. Efk-aɣ 30 secondes, ouais, s'il te plaît, ouais, ouais. Xaṭer tusa-yi-d kan yiwet akken. Oui, 30 secondes, di leɛnaya-k. Cebbaɣ, yeɛni, ar yiwen lɛebd aderɣal, hein. Il a un membre qui est l'œil ou les yeux. Allen ur ttwalint ara. Ma yella ur ttwalint ara, ixuṣṣ lḥaǧa lǧetta-agi-ines. Neɣ win, yeɛni, ttsellimeɣ akk fell-asen, Rebbi, yeɛni, ad ten-ibarek, Rebbi ad sen-yefk, amek ara k-iniɣ, afud igerrzen i wakken ad ṭṭfen, yeɛni, di Sidi Rebbi, rniɣ-d anaɛibu, win ur ileḥḥun ara, win ur ileḥḥun ara. Imi twalaḍ, il a un membre qui participe plus. Voilà. Donc, lǧetta unaɛibu-agi meskin, yezmer ad ilḥu. C'est ça, en fait. Akka i d-yenna Lyas, axaṭer on n'est pas juste membre pour être membre, mais c'est veiller les uns les autres, hein. C'est des membres qui vont essayer de regarder les autres membres s'ils chutent pas. Voilà. Je voulais dire pas mal de trucs, mais voilà. Saḥit, Rachid. Amin. Saḥit, tanemmirt-nwen. Timefṣal, ata tesɛa latay, yefka-yi-d gma Sufyan latay. Sɛiɣ aqmuc. Normalement, d aqmuc ad tt-iswen, lameɛna lukan ad tt-surgeɣ ɣer tiṭ-iw. Lukan ad s-d-tini tiṭ-iw aqmuc d nekk ad tt-iswen. Amek ara teḍru? Ad sserɣeɣ tiṭ-iw, ad uɣaleɣ ad, zemreɣ ad dderɣleɣ. Je pense que la même chose, lukan nekkini di tmefṣalt, di lǧetta n Lmasiḥ, ad ruḥeɣ ad s-iniɣ nekkini ad xedmeɣ annect-agi. Alors que leḥwayeǧ-nni mačči d nekkini, ur sent-zmireɣ ara ad t-xedmeɣ. Je pense, ay tceggɛeḍ, ad nruḥ ad tessewweḍ, ad ceɛleɣ timest. Xas nxeddem akka ciṭṭaḥ et tout, mais mačči amek i ken-id-txeddem i tmeṭṭut-iw, ad xedmeɣ, Alzheimer akka. Voilà. Ad tettuḍ, voilà. Donc, tout à fait. Tout à fait. C'est ça, nessaram d akken, voilà, nella, nessaweḍ akkagi ad nesɛeddi xerṣum di lweqt-agi i iḍeyqen. Et puis taẓallit-nneɣ, d akken nehder-d ɣef ineɛyuba, nehder-d ɣef imuḍan. Bɣiɣ ma yella twufqem-iyi ad neddukel, ad nemyuṭṭaf afus deg ufus. Amin. Numen d akken Lmasiḥ mazal-it ar ass-agi d win yellan, yedder. Et yezmer ad iɣum lexṣaṣ-agi, yezmer ula d imuḍan ad ten-yesseḥlu, axaṭer mazal-it d win n yiḍelli, d win n wass-a, d win ay idumen i lebda. Donc, ma yella ad ɣ-d-tettwaliḍ akkagi, ad ɣ-d-tessemḥasaḍ, thelkeḍ, tuḍneḍ, tesɛiḍ lḥaǧa txuṣṣ-ik di lǧetta-inek akkagi, neɣ di ṛṛuḥ-ik, amen d akken Ṛebbi yezmer anda akken i telliḍ tura. Nekkni ad s-nessiwel awal n Ṛebbi, yenna-k ma yella tdumem deg-i, dumen imeslayen-iw deg-i, ayen ad tessutrem i Baba s yisem-iw, ad awen-d-yettunefk. Ay Ameɣlal, a win yeddren, a win ixelqen igenwan d lqaɛa, ad d-nessiwel deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, mmi-k ɛzizen. Baba, neddukel, nessawel ɣef watmaten d tiyessetmatin, neɣ même d wid ur numin ara, d wid ur ɛad i k-ssinen, a Lmasiḥ. Tusiḍ-d ad tesseḥluḍ akk wid yuḍnen, tusiḍ-d ad tesseḥluḍ wid ijerḥen, ad tesseḥluḍ ulawen yerrẓen, ad d-terreḍ iẓri i yiderɣalen, ad tessekreḍ ineɛyuba, mazal-ik ar ass-agi txeddmeḍ. Ay Ameɣlal, nessawel-d deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nessawel i waṭṭan, nessawel i lehlak, nessawel i lqid deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad yeknu zdat yisem-ik. Mkul aṭṭan yesɛa isem, mkul isem ad iseǧǧed zdat yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Lmasiḥ, tesnekmaleḍ kulci ɣef umidag. Tesnekmaleḍ kulci, mazal ar ass-agi ad tesseḥlayeḍ. Baba, ad k-d-neẓẓal deg yisem n Lmasiḥ i wakken s kra n win d-iẓulen yid-neɣ tura, s kra n win d-iddan, s kra n win yumnen d akken tzemreḍ. Baba, ad s-d-tqebleḍ tukci-agi. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Imi nekkni d lǧetta-k, d kečč i d aqerru. Anda tella tmefṣelt ihelken, tzemreḍ ad tt-tesseḥluḍ, tzemreḍ ad tt-tdawiḍ. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, mmi-k ɛzizen. Amin. Amin. Numen, nerǧa d akken Lmasiḥ yezmer, yewjed i wakken ad ixdem lmuɛǧizat di tudert-inem neɣ di tudert-ik. Ad ken-neǧǧ di lehna, ar tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, atan nessawaḍ ɣer gma Nunur akked gma Ɣilas. Tanemmirt a gma Racid, tanemmirt-nwen, azul fell-awen, azul i widak i ɣ-d-ittwalin. Ccna-yi, a gma Racid, qqareɣ-as Sidna Ɛisa, d kečč i d tudert-iw. Amin. Sidna Ɛisa, d kečč i d tudert-iw. Sidna Ɛisa, d kečč i d leɛmer-iw. D kečč i d leɛmer-iw. Asmi akken lliɣ d amednub, temmuteḍ d asfel fell-i. Tesseɣliḍ tazmert n lmut, i wakken ad ḥyuɣ nekki, i wakken ad ḥyuɣ nekki. Sidna Ɛisa, d kečč i d tudert-iw. Sidna Ɛisa, d kečč i d leɛmer-iw. D kečč i d leɛmer-iw. Di leɛmer teǧǧiḍ-iyi, deg asmi i k-ssneɣ Sidna Ɛisa, ɣas aɛdaw iqehher-iyi, afus-ik yid-i yella. Di leɛmer teǧǧiḍ-iyi, deg asmi i k-ssneɣ Sidna Ɛisa, ɣas aɛdaw iqehher-iyi, afus-ik yid-i yella, afus-ik yid-i yella. Sidna Ɛisa, d kečč i d tudert-iw. Sidna Ɛisa, d kečč i d leɛmer-iw. D kečč i d leɛmer-iw. Aql-i nekk ttraǧuɣ, cedhaɣ udem-ik ad t-ẓreɣ. Deg yigenni mi ara d-cbuɣ, ad dduɣ ɣur-k ad zedɣeɣ. Ad dduɣ ɣur-k ad zedɣeɣ. Aql-i nekk ttraǧuɣ, cedhaɣ udem-ik ad t-ẓreɣ. Seg yigenni mi ara d-cbuɣ, ad dduɣ ɣur-k ad zedɣeɣ. Ad dduɣ ɣur-k ad zedɣeɣ. Sidna Ɛisa, d kečč i d tudert-iw. Ɛisa.